Qisool neh tulictuwaam manool taamitenimi. Rabaay waqdi raaqewa nabaah cundanum mali. Qisool neh tulictuwaam manool taamitenimi. Doktor Axmed Munawar magaciliyo, Axmed Munawar Cali, CNSS ka consultation magan kutela iniyo. Médecin généraliste kiniyo, médecin généraliste yan waqdi, udaqa biyaktitan inkih daylisnam. Gastrique lenumu. Som abo duuda, amo duuda yaamaka duuda. Ma waqdi anum som abo duudam. Anum som abo duudama ulci daleela. Gastrique gufe waqdi. Ulcère caagid gufe waqdi. Ulcère gufeki binazanti som abo ma duuda. Binazanti naharak dareemam aliilic dareema, afcalot gere gidaya, waqdi se aliyo. Baaha. Wonumu wo itabat yan waqdi. Parce que déjà naharak nanu cafarak gastrique kak yamaate mi, maca qor stress yamaate. Kininat, mango kininat beetiyak yamaate. Maacuh maane yamaate. Wohuk yamaate man gastrique. Cause kak wohuk ana. Nahar se wo aliilic ke, afcalot aliilic le waqdi, wo itab, c'est l'étape le plus, naam, tranquille, mace tabay, tiyah le mali. Somu abo duuda. Gastrique lenumu som abo duuda. Som kah yakkeh ye, elle yakkeh nale. Parce que maacuk, anum maacuk yaade. Maacuk yaade waqdi, ana bisbas le maacu yaqmenum tigeki, bisbas le maacu, gaz kokaki, caahin bangitinay, bunay. La, maca qor ye, wohumuk yaade, donc bagurtu ma culta. Naam, saafi takke. Acidez, ati kak yamaate mi acidez yabdici ma waqdi, binazanti maacu aqum maha waqdi. Aqum maha maca kah takke. Donc, par exemple, nanu maca amna, zaani ibdac waqdi, naftur waqdi maca amna, zaani sambusa, bisbas le maacu aqumi, table. Wodi ese dahayneki, ye duudah ye binazanti, yaftur waqdi, le plus important, yaftur waqdi. Somuk suge, ye somuk suge mumkin in table, somuk suge binazantuk in table. Zaani aqum ibdac waqdi, bisbas le maacu sik daxarisan fadinta. Ulcère gufa ma binazanti, par exemple, yoome gastrique. Ulci daleela cafar kak itta. Wonum elle geetimama, kak elle geeyana naharak wonum binazantu rabal oobisan. Wo rabalala kak geeyan. Wo rabal diagnostic bahanum, wonumu comparant caadi gastrique lenumuku, wonum som abo ma duuda. Kah abo wan duuda wan parce que déjà ulci daleela le. Satca ma duuda. Table, satca duudu wanumu, som, parce que ye 8 ke 6 saaca, 8 ke 4 saaca, som. Wonumu poq kininat biyam sabataha, usuk il faut somuk, ye, surtout au moment de crise, kak yaadem fadinta. Naharak wo déjà somuk sugnam sabataha, naharak abnam fadinta ma, abnam fadinta naharak binazanti som ftur waqdi. Naharak timir akele kah sunnatak kah taninna. Abba, wo kudir raxtem bisbas le maacu isik yaasedem fadinta. Salit le maacu. Salit le maacu ke bisbas maacu sik yaasede kudiri. Ipe maca qor qudra. Qudra qumitta, qudra qumu duudahay. Qudra qumi kudir. Ye, qudra qumite. Il peut manger wo kudir subax le, salit le maacu sik. Déjà gastrique lenumu suxuur kacta ma fadinta. Fatrata naharak yaqmen fadinta ma, ye, le ke timiray. Sambusak allahumma xabbat. Xabbat na qumitu duuda. Baagiya salit kaadu lemi sabataha. Baagiya ke, en tout cas, sambusak baagiya seki daxarisam, ye, daxarisam, duudaki daxarisama. Isik qaburu an yubleki, dagosama. Seconde zakata, qudra, xabxab tekkek. Muuz tekkek. Yaqmem kah fadim mali, équilibré ta maacu. Cashak tu kah tekkeki, yaqmem waq sugemi kak. Ruddi kaysa tuki caadi qumaq suge maacoo yaqmitu dudah. Me subah sariti tara, maca gom sariti tara seen maacoo. Siye sariti maacoo issi kaysedeen fadinta. Olivi tara seen maacoo yaqmiteen fadinta. Déjà olivi ya ara seen maacoo. En même temps wa subah le numu. Miceeh kaadu. Alubbi le numu. Miceeh. Sokkar le numu kaadu. Miceeh. Subah alubbi le mara, tension le marai. Subah déjà dubuk subah kiniin beya mariyan kaadu. Tension alle kalaha. Dubuk subah kiniin beya mari. Wa marin kis subah le maacoo caksinnik daxrisaanam fadinta. Yafturan wacdi kukka cuksi genna. Timirai ley, qudrat. Suxuri, en tout cas, suxuri inkinaq ma hommuk tanimika, parce que binazanti elle 8 kaysi daxa saacat elle suguwa maacoo. Anha doro le maacoo. Yaqmeen fadinta. Gacambo yoqmek, muufe yoqmek, doro gacambo, muufe gacambo yoqmek. Yey, buqca, shurba hinna heynik, yey. Surtout tiha yaalu, maxaa yanna, burru xabuub. Yalla raximi soomu abbashitu dudana harsin nahana gastric le mari, sababa haysu anama gastric le numu sabbata, nunu ma soomna yanama. Sababa haysu anama. Gastric le numu soomu dudah. Elle soomama, duwawi, elle si duwawi elle beytaq sugennal. Déjà subxi beyu mu dudah. Wo subxi beyaq suge kinini yafturu wacdi acubeli. Suxuri li wo bar acubaq suge kinin. Acuba, par exemple, lubbi mari. Wonna. Subxi beyaq suge, subxi ke bar beyaq suge ki binazanti. Subxi kinini fatratal beya. Suxuri kinini, casha kinini suxuril beya. Soom ke gastric le numu soomu dudah kah miceeh kaadu. Binazantuhu wo le numu miceeh. Par contre, ulcère te leyniki sinik arxuwama wa ye nahara kai gastrologue gara. Mais le plus important, ma soomina. Ulcère le numu, parce que gastric le numu soom mash dudah. Ye. Hépatite ke, hépatite tu kaxtikiki, hépatite le numu soomu dudah, soomu mu dudah. Soomu elle dudama, déjà chronique, duma kak ge numuyu, tiru kak dage wayte, dubuk bas wa cabalal positif yakke. Wonu par contre, soomu dudah. Soomu dudah. Par contre, kaadu geeri numu yan chronique yani, maladie chronique, hépatite chronique yana, nacam duma kak ge numuyu, duwawi kah beyte yan. Wo mari par contre, charge virale kak élevé sugeki, wonum soom abu, ye, abu mu dudah. Ye, nacam anna élevé kak kiniki mu dudah. Par contre, élevé kak wo charge virale kak élevé nuyeki, soomu dudah hay, bas yafturu wacdi, lek mangom yacube, subah sarit le maacoo issik yaysede, yafturu wacdi timira ke leke, qudrari yaqmite. Par contre, aigu yan wacdi, hépatite aiguë yan, aigu yanama, aigu yanama, par exemple, cusubu kak ge numu. Récemment kak diagnostiqué be numu, cusubi kedda ge numu. Wonum par contre, cusuba wuri kimi sabbata, wuri crise teni, wonum soomu mu dudah. Kah duduwama, wuri cusban table, kinin away kak yabdice, wuri jaunisse le. Indeedo, Cafar kak itta. Donc, wonum, il peut pas jeûner, il peut pas faire, sooma mu dudah. Kah duduwama, parce que wuri crise tiyan. Donc, wonum illa wa illa kinin duwawi elle beytaq sugennal beyan fadinta. Wonum ku, ye ma soomina arxinno. Tiro dagema, déjà, hépatite B le numu, par exemple, chronique kinin table. Kah cabalal kak gen. Cabalal kak geni, ekko kah heni, ekkol tiru kak dage wey sugeki. Dubuk kinini kah yaqtubenitan. Wo kinin bas ayru hadal, ye nadaamal beytashteki, y a pas de problème. Ye, nacam, cafotu na wacdi, nacam, issi daani adibat be, ye, tiru kak dage wan fana. À un moment donné, wo tiru kak dage sugeki, wonum, par contre, wonum soom. Ye, wonum li soom men. Ye, parce que jaunisse manna binazanti cabala kala dagara yan bulle nafsik. Inti takurut takke. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع حضرتكم دكتورة زهراء محمد، استشاري الطب الوقائي والتغذية العلاجية بمستشفى الرحمة بجيبوتي. كل عام وحضراتكم وشعب جيبوتي بخير بمناسبة شهر رمضان المبارك، أعاده الله علينا وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركة. ويجعله شهر خير وانتصار لأهلنا في غزة وفي كل بقاع الإسلام يا رب العالمين. Tawa yattu gaqtiki caafetah yanih yannumu, sooma kaseh yanih yannumu, maxal yaftureh itte. Caafetah yanih yannumu, sooma kaseh yanih ya, naharaka yalli rasuulkah iyyennah, tamir tobbacal yaftureh itte. Too tamir tobbacal elle yaftureh yanih ya itte. Tamir tobbacal yaftureh yan wacdina, cabbataay am lammayaay amma sidocuh itte. Dagarak cakkootan facah yanih yannumu, cabbataay lammayat yaadeh itte. Laakin gabul facah yanih yannumu tiyak yanih ya, konoyil yaftureh. Gabul facah yanih yannumu, cabbat yaqmeh, isnabsi cakkoosan facah yannumu, dagar faci waa hiya, cabbat yaqmeh. Laakin dagar facah yanih yannumu, konoyil tabah itte, konoy yattaqam muddudah itte. Laakin maca tanih itte, soomut assayah yan wacdina, binaadanti sukkar akkibuk yanih yan caraaba isil cubbah yan wacdina, too caraaba sukkar kaaka umannah yan yaacin kaddata, dagarak sukkar umannah fayyah itte. Toh maa binaayi itte hay, siinikka yadcinnah, yalli rasuulkah iyyennah, tamirto fturrataanah tani wacdina, lee kubbaaya kee canti kubbaaya hayya haysaay, toh ilakala maqrib salaatah gacaay, maqrib salaatih ilakala beyak raacittuunu itte, raaceh yan iftaar. Tawayi maqrib salaatah garah inne sugne nahar si wacdinaay, maqrib salaatah genneh, tamirto fat hayneh, cannu cubeh, canti kubbaaya kee lee kubbaaya hayneh, salaatah genneh. Tawayi salaatak naduureh nan wacdina, macanek faddintah hay, maqrib abneh gacneh kudiri, macanek faddintah iyyaan, maay maca naqmeh, caafetah yanih yannumu, maca yaqmen faddintah itte. Takka littama ta dukteera, caafetah yanih yannumu, ta saacatal maqribik iduureh yan wacdina, xalaas kay bagi faariquk yanih, kay misinkaca kee kay dagara inkih maca yaana, maca yaqmen faddintah iyyaana mattani, kay misinkacal toh tamuggureh, tawayi maqrib salaatak oobih yan wacdi, maca yaqmen faddintah iyyaana mattani. Ma maaco yaqmen faddintah iyyan wacdina, ta maacohtu gaqtiki sidiica eddah han faddinta. Maaco sacanikka haah yan wacdina, sidiica eddah hayyah, brotiin le maacoy, xudrah le maacoy, fawaakih le tanih tan maaco han faddinta. Toh maca itteeniki, xudra yan wacdina, salaata tekkeki, maca yaana too salaata camulu, timaatim cabuub elle hayteki, xiyaar elle hayteki, kaaro elle hayteki, tonnala ko tamcinnaanihmi, atolle duudinnaanihinnala haacitteh tanih tan salaataay, kaadu namma haytoh eddala, digaagaay, cadooy, kullun ta tekkeki, tah kaaduna brotiin iyyaana, tah kaadu sacaniki namma haytoh eddal hayta, sidac haytoh eddal maca hayta, dummaak aqumak sugneh nanih nan maacoyu, basta dogoon bacaay, makrooni tekkeki, basta tekkeki, ruddi baca tekkeki, daqiiq leh tanimiyi, salided gace wayteh tani iyya tekkeki. Macnaa salidkak may magginaay, salided dan anu waayeh tanih tan maacoku, ta sidiica maaco, dogoon dogoon ittala hayya haysaay, uqumah itte salaatak gacteeni kudir. Awa yattu gaqtiki, kay binaadanti cayaatala, Ramadaana alsih yanim complet, soomut assah yanih yannumu, siinikka hinnennah, elle yafturen le, elle yatcicceen le, cacan le yaqmenna le, ah inkih siinih warisneh. Tawa yattu gaqtiki hay, a dagarak muhimmik tanih tanimiyi, dagar facah yanih maca itteeniki, toh le. Too wacdina binaadanti ayro tanim soomut assah yanih yannumu, leek dagar umannah kaak tiyak tani, kay dagaraka muhimmik tanih tanimi leeh itte. Tawayi ta lee iyyaanah yanih wacdina, ufturre yaamaay ilaa sucuuri dagga han fanaha, lee nagan yaacaben faddinta, 3 litri han faddinta. Too 3 litri lee innah nan wacdina, caraabak tanih tan leehinnaay, sukkar eddehe, caraaba loklokeh yaacabehinnayi, caadik tanih tan lee, saafik tanih tanih iyya, ta lee futurek dabba haanamaay, ilaa sucuuri dagga han fana, kay dagar leek mutcagak yanih, kay dagar lee facamin sabbataha, ta lee umannah yaacuben faddinta, binaadanti. Maca iyyan wacdina lee dictama dagaraha, maaco sukkar yaqmeh, maaco yaqmeh, tii yaqmem hinna itte. Lee yaay maggen faddinta, woo lee kaaduna dagarah dictam le. Maca hay akiyyayitu tanih dife, lee umannah yaacabeh yanih yannumu, akiyyayti biyak ma baahay, akiyyaytikak nadiif yakke, lee yaay maggen faddinta itte. Ufturru yaamaay ilaa sucuuri abba haama 3 litri, baca bacisaka yaacuben faddinta, sukkar eddehe kala, caraab eddehe kala, cado lee saafik tanih iyya, tonnal yaacaben faddinta. Namma haktu gaqtiki, macay awa binaadam inkittu hinnaay, sportifik yannumuyu, sport aba, isi dagarah mice, riyaada aba, sport aba, yardee, kubbad igreki, ardaabeki, sport iyyan wacdina, mango gacoh yan, mango gacoh yan sport. Too wacdi toonu maca kaak faddinta hay. Toonumu sport aban faddintama, soomut yan saacat aban kak ma faddintay, afturekal aban kak ma faddintay, ufturrayye, isi maaco, isi future uqummehe, isi caca dhagge gudiri, Ispora bama kaaltani, ispora bam faddimta. Laakin ispora bah yanih yan wacdi maca baaha isi doocisa, isi haah yan wacdina, tuhu gaba kalah yan wacdina lee yaacubim faddimta, too leeh lakal maca baaha kay dagar fadah yanih macay satcitah binaadamti. Ispora bih yannumu satcah raba, satcah lakal maca kaaltani, protein yaanama, qudraatu protein nah tani yaqmem faddimta. Tuh mactaytiki, cado tekkeki, kullum tekkeki, diyaaga tekkeki, tannah tanimi too isporuk yadureh yanih yan saacata, tahimi yaqmem kaaltani, tahim yaqmem faddimta. Ta ispora bah yanih yannumuyu, isi dagar tacbise, isi dagar doocissahah yan wacdina, lee kee maacuku kaaduna, kaa cayissaham faddimta.